Оьрсийчоьнан Лакхарчу кхелан суьдхойн коллегино сацам бина 1995-гӀа шарахь Будённовскана тӀелатар деш дакъа лаьцначу Нохчийчурчу вахархочун Даудов Бадруддинан 19 шо хан тохар нийса ду аьлла. Даудовна колонехь яккха хан кхайкхийнера Къилбаседа Кавказан кӀоштан тӀеман кхело стохка мангал-баттахь. Цул тӀаьхьа цуьнан адвокаташа латкъам бинера Лакхарчу кхеле иза бехказаваккхар доьхуш. ТАСС агенталло бинчу хаамца, Оьрсийчоьнан Лакхарчу кхелан эскархойн гӀуллакхашкахула йолчу коллегино тӀечӀагӀдина Даудовна хан тохар низамашца догӀуш дара аьлла. Шелан юккъера хӀусамаш йохош яьккхинчу видеон автор Осмаев Абубакар велла, газ хьаьхна аьлла дӀахьедар дина нохчийн телевизионехула цуьнан гергарчу наха. Цунах лаьцна яздо «Кавказский узело». Гергарчара харцдо 2018-гӀа шарахь ницкъаллин структурийн белхалоша лаьцна ницкъ бинчул тӀаьхьа дега цамгарх иза велла бохург. ПӀераскан сарахь Грозный телеканало шен хаамашкахь гайтина Осмаевн гергарчу наха иза валар бахьана дуьйцуш яьккхина сюжет. Цуьнан кӀанта дийцарехь, цуьнан да аьчка пхьар хиларе терра, цуьнга цхьаъ яйта еана хилла цхьа зуда. Пайро бан беза болх буьйцуш уьш Ӏаш хенахь, газ хьаьхна делла и шиъ. Устрада гӀалин полицин декъан хьаькамо дӀахьедар дина, и ши адам далар хьокъехь таллам болийна шаьш аьлла. Цо дийцарехь, цкъачунна болчу хаамашца газ хьаьхна делла и шиъ. Амма талламхоша юьхьарлаьцна кхин версеш ю, шайна юкъахь и шиъ дийна хила мегаш хилар а йолуш. Йоккхуш видео йолуш жимачу стагана къиза йиттина, Устрада гӀалара вахархо кхеле озийна. Иза бехке веш ву могушалла галерейо хуушехь адамна еттарна. Устрада гӀалара 25 шо долу вахархо лаьцна полицин белхалоша, цо лаьттахь Ӏуьллучу стагана етташ яьккхина видео социал машанашкахь гучуяьллачул тӀаьхьа. «Кавказский узело» бинчу хаамца, цу инцидентехь дакъа лаьцна кхиболу декъашхой муьлш бу къастийна полицино. Уьш лебина талламхоша. Бехкевечунна таӀзар дан мегаш ду, нагахь бохамхо цуьнца куьйге ца водахь. И ши стаг вовшахлатар бахьана дуьйцуш дац. ДӀадаханчу шарахь наркотикашна тӀехула 716 бехктакхаман гӀуллакх долийна Нохчийчохь. Цунах лаьцна хаам бина республикан прокуратуро. Цу гӀуллакхах 45 ду наркотикаш йоьхкинчу нахана дуьхьал долийна. И гӀуллакхаш толлуш аьтто баьлла 32 кила наркотик лелочуьра юкъахъяккха. Нохчийчуьрчу прокуратуран белхалоша суьде хьажийна гӀуллакхаш листина, кхелаш чу воьллина, наркотикаш юхкуш хилла 43 стаг, уьш шайн хӀусамашкахь латтош хилла 143 стаг.